Tere, Villerin. Tere. Rae vallas on täiskasvanu õppijanädal ja selle raames siis me korraldame erinevaid selliseid taskuhäälinguid ja täna ma räägin siis Pilleriiniga. Pillerin on pärit Jüri Alevikust, õppinud Jüri gümnaasiumis ja läinud Viljandi Kultuuriakadeemiasse õppima kõigepealt kogukonnatööd ja nüüd on toimunud muutus, et valisid kultuurikorralduse. Võib-olla on nagu natukene sissejuhatuseks, et mina tean siin Pilleriin üldse kuidagi nii, et sa nagu laulsid ja mängisid kitarri ja kui ma kuulsin, et sa läksid kogukonna tööd õppima Viljandi Kultuuriakadeemiasse, siis ma olin natuke üllatunud, et ma eeldasin, et sa lähed hoopis midagi muud õppima. Võib-olla sa kuidagi nagu avad seda, et kuidas sa sinna üldse selle kogukonna töö ja pärast selle kultuurikorralduseni jõudsid? No algselt ei olnud üldse Viljandi esimene idee. Et alguses oli plaan peale gümnaasiumi lõpetamist Tallinnasse jääd õppima, siis tegelikult filmikunsti üldse. Ja siis sattuse tahtel sattusin siia. Ja alguses siis kogukonnatöö peale ja nüüd siis kultuurikorraldusele. Aga noh, et kui sa praegu küsisidki, et muidu ju muusika inimene, et miks siis juke eriala, noh, miks juke nagu suund. Ma lihtsalt tundsin, et see on juke, noh, mulle meeldib alati korraldada ja mulle meeldib nagu inimesega tegeleda, et mulle tundub, et juke muusiku elu võib olla natuke juke individuaalsem. Ja noh, muidugi mingil määral ju pakud inimestele ka midagi, aga ikkagi kuidagi töö on siuke rohkem nagu ise endaga loomingu poolest. Ja siis tekiski ammu juba huvi nagu kultuurikorralduse vastu pigem. Kõigepealt sa läksid kogukonnatööd. Miks sa kogukonnatööd läksid kõigepealt? See oli mu teine valik ja lihtsalt sattusin sinna. Aga see esimene valik oli siis? Filmi kunsti eriala Tallinnas. Et ja alguses siis oligi, tekis see kogukonna hariduse eriala. Ja sa olid seal siis mingi aeg ära aasta, nagu ma aru saan? Terve õppeaasta, jah. Terve õppeaasta ja siis sa otsustasid ikkagi, et sa lähed kultuurikorraldust üle. Jah, just. Oskad mingit põhjust tuua või noh, põhjused võivad olla alati ka väga isiklikud, et noh, nendest ei taha rääkida. Tegelikult täiesti lihtne. Tundsin, et minus ei ole hetkel seda sellist kutsumust tegeleda nii-öelda pigem hariduslikuma poolega. Et kogukonna haridus, noh, mis on ka siis see erinevus esimesena, mis ma välja tooksin, ongi see, et kogukonna haridus on siuke natuke hariduslikuma väljavaatega ja kultuurikorraldus just nagu korraldamise poolest mulle nagu meeldis rohkem ja tundsin eelmine aasta, et ma olen nagu rohkem natuke tegusam ja et ma tahan pigem selles valdkonnas ennast edasi arendada. No sa nüüd natukene selles mõttes, et neid eristavaid tunnuseid nagu sisse juba tõid, et mulle endale tundub aegelt, et seal ei ole nagu suurt vahet, või et seal on mõttes, et isenesest, et kultuurikorraldaja võib teha väga head kogukonnatööd ja kogukonnatöö tegija võib teha väga head kultuurikorraldust, et see on, piiriks on see inimene ise nagu, et selles mõttes, et aga kui sa nüüd näiteks noh, Viljandis õppides nagu vaatad neid ainekavasid, et siis mis osas need ainekavad nagu niimoodi kohe hästi konkreetselt erinevad? Ma ütleks seda, et ongi, et kogukonna hariduse poole siis ongi, et keskendutakse, noh, näiteks meil oli psühholoogilise aineid, siis selliseid õpetamisaineid, kuidas inimesi nagu koostööd panna tegema, kuidas noortega tegeleda, siuke inimestega töö rohkem. Kultuurikorralduses on praegu rohkem selliseid korralduslikke aineid, üleüldist nagu arutlust kultuurielu üle ja noh, praktikat hästi palju. Et ongi sündmuse korraldamine ja see no, ongi juba üks suur praktika. Ja. Et, no, muidugi ka kultuuri, seal kogukonna hariduses on ka mingisuguseid selliseid praktikaid, et no, huvijuhtud korraldab ka üritus ja ta nagu ikkagi korraldab meid haridus valdkonnas. Ja need on kuidagi, no, see piir on hästi, hästi nagu õrn, aga
aga need ongi need erinevused, mis ma siis võib-olla hetkel välja tooksin. No jah, ütleme selles mõttes, et kui ma ise nagu mõtlen, et sellel on niimoodi kuidagi noh, laiemalt või et siis mulle tundub ka, et ütleme, et see kogukonna töö osa on selle kogukonna nagu kaasamine ja tihti peale ka selle kogukonna nagu loomine, kui ütleme, sellel kogukonnal on väga nõrk identiteet. Mm-hmm. Et nal ei ole nagu seda ühistunnet, siis kõigepealt sa võid hakkama niimoodi järkjärguliselt seda ühistunnet nagu üles ehitama ja seda identiteeti ja siis sa saad juba hakata nagu ütleme läbi selle ühistunde ja identiteedi siis nagu neid kaasama. Et see on, et kas need on siis mingid kogukonna päevad, on need kogukonna kohviku päevad, noh, et siis me juba kuidagi niimoodi kergelt suundume selle kultuurikorralduslikku poolele. Aga sa ütlesid, et seal on nagu kultuurikorralduses selliseid praktilisi asju hästi palju, et seal on, saan aru ka, et see nädal sa siin, meil on siin küll ütleme selline täiskasvanu õppija nädal, aga sul seal Viljandis, ma saan aru, on kitarifestival. Jaa. et oskad sa tuua nüüd nagu selle siukse praktilise poolega seal kogukonna töö poole pealt, et kas te seal ka nagu selles mõttes, et mingites väga konkreetsetes üritustes kaasa lõite või siis olite kaasatud mingitesse erinevatesse sellistesse asjadesse? Esimesel aastal küll ei olnud, et meil oli küll nagu noh, koolitööga seotud praktikaid, et me pidime töötubasi läbi viima endale siis nagu noh, valitud kohas ja siis laagritööpraktika, kus me pidime siis noorte laagrit läbi viima. Aga sellist, et päriselt nagu kogukonna üritust oleksime korraldanud selleni esimesel aastal veel nagu ei mindud. Et ma arvan, et noh, ma tean ka, et kindlasti ma nüüd just hiljuti vist oligi septembris, kus vanem kursus mingisuguse looduskaitsefilmiga oli nagu seotud. Et see oli kuidagi siuke kogukonna projektis lähtub rohkem. Aga kultuurikorraldus on siis seal avandunud need uksed, et sa saad nagu seal korraldada erinevaid sündmusi või siis ütleme kaasa lüüa nende erinevate sündmuste korraldamisel, et ja ma saan aru, et neid on palju juba selle esimesel aastal, et aasta alles nagu algas, aga sa juba teed seal kitarifestivali või mis sinu funksioon seal kitarifestivalil on üldse? Vabatahtlik. Et lihtsalt saali noh, publiku teenindamine ja sellised asjad, aga muidu meil õppes ongi põhiline, noh, me peame ise leidma endale neid võimalusi, et seda praktikat nagu saada. Meil ongi siuke aine, kus saame alles aasta lõpus nagu kokku ja siis räägime, et kes kus on nagu kaasa löönud. Kui sa nüüd vaatad niimoodi natuke aega olles seal kultuurikorraldust õppinud, et mis ained on need, mida sa seal kogukonna tööst tahaksid nagu kuidagi kaasa võtta või mille puhul sa mõtled, et näed, et seal on nagu see ainekava isegi natuke parem või huvitavam? Ma ütlekski, et kõik need sellised koostöö ja psühholoogilised ained. Et noh, õnneks mina juba eelmine aasta neid nagu sain ja ma tunnengi, et mul on nagu mingisugune pagas, et just see, et kuidas nagu panna mingisugune gruppi protsess nagu hästi toimima ja üleüldse nagu teiste inimeste, ma ei tea, vajaduste või erisustega arvestamine, et eelmisel aastal need ained psühholoogia või siis ka lihtsalt sellised tunnid, kus meil õpetati mingisuguseid meetodeid, kuidas gruppitöid nagu teha, et need on minuga tund kaasa ja need on nagu sellised asjad, et võiks tegelikult ka sellele eriala lõpetada kultuurikorralduses siis, sest et siin on nagu veel rohkem seda koostööd erinevate inimeste vahel. Ma just jäin nüüd mõtlema selle peale, et sul on nüüd kahe sellise, noh, ütleme kultuurikorraldusega mitte nüüd nii palju, aga võib-olla juba ka eelnevast ajast ju sa oled kogu aeg olnud ka siin Jüri mõistes küllaltki aktiivne. Mm-hmm. Olen siin erinevatel kontsertitel näinud siin laulmas, kitarri mängimas. Kui sa nüüd nagu
noh, vaatad nagu Jüri peale või Rae valla peale, et selles mõttes, et siis mis on need asjad, mida sa näeksid, mida ütleme sa võiksid nagu nüüd selle kahe valdkonna esindajana siin parendada, nagu paremaks muuta või huvitavamaks teha. Noh, kõikidel ju institutsioonidel on see hämmastav võime, et mingil iks ajahetkel nad jäävad nagu pimedaks. Ehk siis nad tegelikult võib-olla ei saagi nagu aru, et noh, kuidas nagu, noh, et mis võiks olla need nagu upgradeid. Ja siis ega keegi nagu väga otseselt seda ju tagasi sidesta ka, ja see tule ei ütle sulle, et kuule Toomas, et sa nagu teed mingit jama seal nagu, et, et siis mida sa nagu mõelnud oled, et noh, näiteks, et mida sa, millest sa nagu näiteks Jüris olles nagu puudust tundsid, et sa oled, et või mida sa oleks tahtnud nagu? Ma võib-olla ütleks sellised nagu noorte koosviibimised või sellised üritused, et neid nagu tehti, aga need ei läinud nagu käima eriti. Ja just nagu võib-olla siuke vanem noorus nii-öelda, et nagu need väiksemad neile nagu lähevad mingisugused üritused peale ja nad on nagu siuksed uudishimulikumad ja käivad. Aga just siuke vanem, eks siis ma ei tea, 16 plus, et neil juba tekib see, et noh, neid peab veenma või kuidagi, midagi peab olema väga-väga kutsuv, et nad tuleksid kohale. Et võib-olla neid siuksid asjad sellepärast just, et tegelikult on ju Rae vald on nii suur, aga tegelikult ei tea üldse, kes tegelikult elab sul kõrval vallas ja võib-olla on mingi jumala andekas tüüp, kellega saaks, ma ei tea, kas või muusika või teatrivaldkonnas koostööd teha. Et just sellised nagu kontaktid tegelikult nagu valla sees on tegelikult ju ägedad ja noortele väga kasulikud, et selles võib-olla tundsin nagu puudust. Jah, selle koha pealt pean nagu ütlema, et tõesti see 16-26 on ju noor. Noh, noorsuse seadus näeb seda, et nooreks me määratleme 7-26 eluaastat vana inimest, nagu et seal on mõtlesed. Et ja et tega talle tõesti on nagu keeruline nii noorsootöö mõttes kui ka ütleme siis kultuurikorralduslikus mõttes nagu läheneda, et see on yeah. No, kas või see sama, et ühes küljest see gümnaasiumi osa on suhteliselt nagu intensiivne. Kõikidel on olemas omad, noh, sa mäletad oma gümnaasiumi aega ka, et kindlasti sa ju tegelesid ka mingi huvitegevusega, et yeah, et see osa ja siis peale 18-19 eluaastat algab siis kas vabatahtlik töö kuskil Euroopas, Afrikas või siis ülikool või siis minnakse tööle. Ja see tähendab jälle seda, et tegelikult see fookus läheb kuskile mujale, et seal on mõtlesed ja ütleme tõmbenumbrite lähe või ütleme selline tõmbekeskuste lähedal olemine nagu Tallinn on ju loob veel mingit teatavad sellised lisaasjad nagu, et seal on mõtlesed nii, et ma kuidagi olen nagu enda peas nagu mõelnud ja nüüd me noh proovime ka kultuurikeskuse poole pealt natukene selle osaga tegeleda või noh, tegelemegi selle osaga, et siis läbi ütleme koordinaatori, kes kultuurikeskuse juures on olemas, on ju, et siis disainida nagu noortele natukene seda kultuuri korralduslikku poolt, et aga ma täiesti teadustan endale, et see on väga raske. Ja ma ei olegi üldse nagu selles mõttes kindel, noh, siin on nüüd see koht, kus me võime nagu kaasa mõelda või sa võid kaasa mõelda, et ma olen üldse kindel nagu selles, et see noorte keskuse ja kultuurikeskuse formaat ongi nagu selle sihtgruppi kõnestamiseks nagu õige. Et see peaks olema pigem nagu selline telliskivi või? Yeah. On natukeski hipster vaibiga asi, et kus ühest küljest see ei ole nagu kuidas öelda siis, et nad on ise nagu selle disaininud, mitte et neil on see disainitud. Just. Või mis ma leian ka seda, et ma arvan, et miks need noortekeskused võib-olla ongi mingisuguses vanuses noored enam ei satu sinna, ongi see, et see kõik on nagu neile nii kätte saadav ja neil ei ole nagu see ruumi nagu ise seda keskkonda luua. Mm-hmm. Et ma olen selles suhtes sellega nõus, et kindlasti oleks noortel nagu
rohkem huvi, kui nad saaksid päriselt selle keskkonna nagu ise luua. Neil oleks täiesti vabad käed, kas või, ma ei tea, graffiti sein kuskil Jüri keskuses on ju, ja nad saavad ise sinna luua tänava kunsti, mis ei ole lihtsalt mingisugune tag, vaid mis on nagu päriselt kunst. Et sellega looks juba sellise atmosfääri ja vabaduse tunde ja see tekitab ju noortest tegelikult ka seda tunnet, et nad on kaasatud ja nemad saavad nagu me enda elukeskkonna ümber midagi luua. Jah, noh, seal ütleme lihtsalt see kogu see problemaatiline pool ongi see, et näiteks ütleme, et noh, teoreetiliselt võiks ju mõelda selle peale, et kohalik omavalitsus näiteks annabki mingid teatavad ruumid mingile sihtgrupile, ütleb, et aga nüüd ise möllake siin, me anname siia elektrit ja anname siia sooja ja vett ja ise teate, mis teete nagu, siis küsimus tekib kohe, kes kontrolli. Just. Sest et olen mina olnud 15-aastane, 16-aastane ja sealt on mul nii mõnedki huvitavad seigad meeles, et noh, tõesti, et see kontrolli teema seal, et aga iseenesest tõesti võib-olla peaks mõtlema tulevikus sellele, et milline see uus formaat võiks olla või et noh, näiteks on ju Viljandis, ma väletan sellist kohta nagu romaan. Ja. Et sa ilmselt oled ka ju sinna sattunud. Ikka, jah. noh, ma saan aru, et see on ka kuidagi seotud, et noh, et umbes, et kolledži tudengid ise nagu mellavad seal, meil on seal oma koht, ise korraldavad seal mingid asju, nagu noh, ta on muidugi selles mõttes nagu baari formaadis, et seal müüakse ka alkoholi, aga mulle tundub, et mingis plaanis on see väga tore koht. Jah, ma tooksin ühe näite veel, et tegelikult on Kultuuriakadeemial ka selline koht nagu Vimka kultuuriklubi, mis ongi siis selline koht, mida põhimõtteliselt peavad üleval siis kultuurikorralduse teise kursuse tudengid. Ja see on ka siuke koht, et ise saab üritusi korraldada. No, see ongi täpselt siuke, et see toob alati kooli nagu erinevalt erialad siis kokku. Seal saavad muusikud oma kontserte teha. Noh, ükskõik seal toimuvad, ma ei tea, lauamängu õhtud, kõik sellised nagu toredad tegevused ja seal ei ole ühtegi nagu vastutavad nii-öelda siis meie kooli õppejõudu, vaid kõik ongi nagu tudengite kätes, mis on nagu väga äge ettevõtmine. See on juba päris mitu aastat siin niimoodi selline kultuuriklubi olnud. No jah, vaat siin ongi nüüd see, et isenesest ju kohalik omavalitsus ütleme, võiks siin täitsa ju mõelda selle peale, et ta räägibki läbi nagu siis nende vanemate noortega, kes on seal võib 19-20, õpivadki midagi, teevad mingid asju, ja et nemad kureerivadki seda. Yeah. Neil ei ole nagu, noh, Muidugi siin on oma mingid väiksed problemaatilised kohad on, aga ma arvan, et see oleks ikkagi tehtav. Ma arvan ka, jah. Et kui nüüd sa oled nagu mõelnud ka selle peale, et kui kool nüüd ära lõpeb, et mis siis saama hakkab? Ausalt öeldes ei ole. Siis, et see valdkond, mis ma nüüd õpin, on nii lai, et noh, ongi ju, on võimalus siis teha kogukonnatööd muusika valdkonnas, edasi teatri valdkonnas, kunsti valdkonnas, ükskõik, et hetkel ongi, et on õnneks hästi palju selliseid sissejuhatavaid aineid ja ma saan tegelikult kõikide valdkondadega mingisugus kokkupuudet ja ma arvan, et saja jooksul nüüd tekibki, et millises suunas nagu edasi minna. Miks ma seda küsisin siis, kui ta käisid Viljandi Kultuuriakadeemiaga Rae Kultuurikeskusel külas, siis ma rääksin seda, et, no, et ilmselt tulevikus nagu iga kohaliku omavalitsuse juures on olemas siis valla või linna nagu mõõtmes kogukonna töö nagu spetsialist. Et sa kuidagi avaldasid oma sellist muret, et noh, et ta mis pärast nagu Viljandit saab, et see on see. Et siis ma mõtlesin, et järsku sa mõtled selle peale, et noh, et mis siis pärast Viljandit nagu saab, et see on see, et aga noore inimesena on sul ju võimalus minna veel magistratuuri ja doktorantuuri ja teha ka teadust nagu, et see on see, et võimalus on täiesti olemas. Kus sa näiteks, kui Rae Kultuurikeskus ütleb, et kuule Villeriin, et
Et aga tahad teha midagi siin järsku, mingit sündmust või asja? Et oleksid sa nagu avatud üldse siukseks asjaks? Siuksel asjal? Jah. Et näiteks, et ma olen tükk aega mõelnud, et isenesest ju meie enda, et näiteks, noh, toome siin Lisette, kes ongi ju Viljandi Kultuuriakadeemia lõpetanud kultuurikorralduse, et tegelikult ju Rae Kultuurikeskuses ju töötabki. Mm-hmm. Et tal küll see sügis läks ka Tartusse magistratuuri, aga ta teeb ikkagi osakoormusega nagu tööd. Ja siis ma mõtlesingi, et noh, et peaks kuidagi nagu mõtlema, et isenesest, et meil on ju sellise kogemuse pagasiga ja teadmiste pagasiga varsti nagu need noored olemas, kes on selle Viljandi nagu lõpetanud, et järsku saab hakata neid kuidagi siia nagu jüüri nagu tagasi integreerima, et seal on et tuldagum ja tehtagum nagu, et ja siis mulle tundub juba, et see asi, mida me siin põrgatasime praegu, et selline keskkond, kus siis noh, noortele vanuses siis 16-26 on ja et see idee vajaks nagu selles mõttes nagu täiesti tõsiselt nagu sellist eestvedajat, et sa võiks siin ikkagi täiesti konkreetselt sellele nagu hakata mõtlema. Okei, okay, jah. Ei, noh, kui me mõtleme, noh, mõtleme nüüd nagu statistika peale, et siis Rae vallas on väga palju noori. Ja see arv muudku kasvab. Ja ega meil nagu ju, noh, kuidas öelda, neile ülemäära palju rakendust ei ole. Mm-hmm. Ja siin on tõesti üks noh, võimalus nagu mõelda, et selline loovkeskus või ütleme selline avatud keskus või et mis ei ole siis kuidagi ei kultuurikeskus, aga noortekeskus võiks olla tõesti üks nagu selline eksperimentaalne nagu ruum, mille puhul me, noh, siin on üks täiesti võimalus, et me võiksime olla täiesti nagu teenäitajad, teha mingisuguse täiesti innovaatilise keskkonna, mida põhimõtteliselt tulevikus hakkaksid siis matkima ja meilt eeskuju võtma väga paljud nagu omavalitsus. Mm-hmm. See võimalus on täitsa olemas. Ja. Sest et näiteks, kui ma Pärnus tegin mingid asju, siis minu nagu see mõte oli ka lõpuks seal, et aga miks me ei võikski anda neile võtmeid ja miks see ongi vaja mingid inimesi, kes kas tulevad ise möllavad seal, teevadki mingit oma bändi või filme või lihtsalt peavad oma olenguid seal, et ei olegi ju probleemi. Absoluutselt. Just nii, et isenesest mõtiskle selle peale. Nüüd sa oled 3 aastat õpid. Nagu, oled sa oma suved nagu ära planeerinud juba või? Ei ole. Noh, ma tean, et ilmselt järgmisest suvest on mul vaja praktikaid teha, on mingisugused perioodid. Et otseselt hetkel veel ei ole, aga ilmselt mingite festivalide või asjadega mingist hetkest olen tegutsemas. Okei. Okay. On sul mingil endal ka näiteks mingit sellist mingit kultuurikorralduslikku mingit mõtet, et mida sa näiteks tahaks nagu katsetada või üritada või teha või oled mõeld selle peale ka, et näiteks? Ma ei oskagi praegu veel öelda. Et noh, ma ütlengi, et praegu on siuke nii-öelda sisse elamisfaas, et ma kindlasti kodukohas midagi tahan teha mingil hetkel. Ma peangi välja mõtlema, et mis on, et see on ju, noh, kodukohas on ju kõige nagu parem anda endast midagi nagu tagasi ka nii-öelda ja pakkuda inimestele midagi, sest et siin noh, üles kasvades nähes ongi endal ju kõige selgem vaatepilt. Ja noh, ma saan aru, et sul on ka ju siin hulgaliselt igasuguseid andekaid ja osavaid sõpru, on ju, et kes mulle kohest meenuvad, Voova ja Perit Hallik ja et
head nagu selles mõttes, et nagu sõbrad ja tuttavad, et tega koos ju saaks täiesti midagi fantastilist korraldada. Et võibolla kui sa mõtled natukene, ma võibolla küsin siukse küsimuse, et mis on enda viimane selline, ütleme siuke kultuuri sündmus oli, mida sa nagu külastasid? Mida ma viimati külastasin? Vist oli valgusfestival Kadriorus septembris. Ja see valgusteema on praegu hästi populaarne, et ma saan aru, et... See on päris populaarseks läinud, jah. Et kuidagi. Aga võibolla selle aasta mingi vau, et kus sa tundsid, et vau, et see nüüd üllatas kuidagi eriti. Ma käisin sel suvel esimest korda Viljandi Folgil ja see oli vau. Just selles suhtes ka, et näha, kui palju lapsi ja noori oli sinna festivalile kohale tulnud ja kõik tantsisid, laulsid, et minu jaoks, mina olen nagu õppinud viiulit ja ma nagu mingil määral tean ka pärimus muusika kohta, aga ma ei ole nagu nii suur fänn, kui olid tõesti need noored ja see oli minu jaoks nagu väga üllatav, sest et ma ei ole näinud nagu sellist sära noortes, mis puudutab siis nagu just pärimus muusikat, et seda oli nagu väga, väga äge näha. See oli kohe seal nagu siis nagu vabatahtlikul abis ka või sa lihtsalt külastasid seda? Külastasin, jah. Okay. Et käid sa Jüris nädalavahetusteti ka või on see kuidagi, või praegu on kogu see siuke sotsiaalne elu nagu liikunud sinna Viljandi poole? Ei, ma ikka käin nädalavahetusteti kodus nii palju kui võimalik, siis ikka tahan kodus ka olla. Et kuna me selle nädala jooksul oleme keskendunud sellisele õppimisele ja täiskasvanud ütleme sellisele elukestvale õppe ideele, et selle mõttes, et siis noore inimesena, mida sa täiskasvanud tule soovitad? See on nüüd õppimisega. Ma ütlekski seda, et see enese areng, et see ei peaks peatuma mingisuguses vanuses. Et ma olen näinud, et hästi palju mingisuguseid kursuseid või nüüd on vist populaarne teema mikrokraadid. Et ma arvan, et sellised asjad võiksid tõesti pakkuda nagu huvi kõigile. Et ma arvan, et need on juba praegu juba päris palju. Et kindlasti iga üks leiaks oma mingisuguse valdkonna, milles enda teadmise edasi ja teadmise oskusi näiteks edasi arendada. Et ma leiangi, et elukestev õppe, et päriselt saabki ennast ju tegelikult kogu aeg edasi arendada. Ja tegelikult see ei ole nagu raske, et eelmine aasta ma õppisin ka sessioon õppes, mis tähendaski seda, et mina õppisin põhimõtteliselt täiskasvanud inimestega, et mina põhimõtteliselt olin kõige noorem tudeng sellel kursusel. Et meil tõesti oli, ma ei tea, 40, 50, 60 plus vanuses nagu inimesi ja tegelikult kõik on nagu tehtav ja just nagu äge oligi vaadata, et kellel oli natuke probleeme arvuti oskusega, siis mis nagu kevadeks oli saanud, et oli mingisugused programme juba õppinud kasutama ja samuti nagu see julgus näiteks esineda. Et äge oligi näha, et just sellised vanemad inimesed on ka ikkagi võimelised nagu arenema ja seda tahet neis näha, et see oli väga inspireeriv tegelikult. Praegu sul, ma saan aru, siis seal need kaastudengid on sinuealised? Pigem on minuealised, jah, kuna õppe on päevaõppevormis. Seda ei ole, kultuurikorras nad ei pakugi vist sessioonid, jah? Ei paku, jah. Okay. Aga sa olid seal ainukene siis või oli seal veel sinu vanuses? Seal olid mõned olid veel. Aga ma ütleks, et võibolla oli siuke pooleks enam vähem, et mõned olid sellised 20-ndates ja siis teine pool nii-öelda vanemad. Puhutame sooteemat ka, et see sooline, kuidas osakaal, kui sa vaatad näiteks ütleme kultuurikorraldust ja vaatad siis kogukonnatööd, et tudengid on siis domineerivad on naised või on seal pooleks või on siis isegi
mehed domineerivad? Ikkagi naised. Et praegu minu kultuurikorralduse kursusel on kaks meest nii-öelda ja eelmisel aastal oli vist 4-5 ja eelmisel aastal õppisime nagu 30-kesi koos. Et ikkagi ikka on vähe. Nüüd, kui me aru saame siin, kui me mõtleme nüüd selle täiskasvanuks olemise ja õppimise peale, et siis naised on nagu rohkem nagu avatud õpingutele, et mehed on kinnistunud oma mingitesse teadmistesse. Jah, võimalik, jah. Ei, me kuidagi mingi aeg nagu mõtlesin ka selle peale, et vaatasin just mingit videot YouTubist, kus siis ka kuidagi tegeleti nagu täiskasvanud koolitajatega ja siis ma vaatasin saali ja siis ma sain aru, et noh, siis sellest 100 inimesest oli 3 meest ja siis ülejäänud olid nagu naised. Ja siis ma mõtlesin, et huvitav, et miks see pilt nagu selline on, et või see sama, et kui me vaatame neid igast rahvaülikoole ja igast asju, et nende külastajad, et siis enamuses on ikkagi naised. Ja ilmselt, kui me teeksime ka siin kultuuriürituste külastavus uuringuid, et palju on mehed ja palju on naised, me sooliselt seda ei tee, et me küll numbrit fikseerime, aga nagu suhu sinna taha ei pane, et siis me saaksime aru, et jällegi enamuses on nagu naised, et see on kuidagi nagu, et millest see tingitud sinu arust võiks olla? Tead, ma ei kujutagi ette. jah, selles suhtes, et küll, et võib-olla naised siis leiavad rohkem seda aega või neil on kuidagi seda tahtmist rohkem. Ja mehed pigem on sellised, et keskenduvad sellele ühele erialale võib-olla, mis nad on juba varasemalt omandanud. Ja. Mugavustsooneki, ma ei tea. Ei oska seda kommenteerida, et läksin ise ka ju selles sügises tudengiks ja andragoogikat õppima nagu, et Tallinna Ülikooli ja ei tunne ennast nagu kuidagi väga mugavalt nagu, et see on mingi lisa asja kaela ja noh, ma saan ütlema, et see mugavus on selle koha pealt nagu oleks, et siis ei peaks nagu peale sinuga vestlust kohe mõtlema selle peale, et issand jumal, et mul on seal aines vaja see ära teha ja seal aines vaja see ära teha ja et selle mõtlesalt, et see koormus on ikkagi ütleme töö kõrvalt päris nagu raske kanda. Selles mõttes ma alati soovitan kõikidele noortele inimestele, et noh, nii kaua kui ei pea tööl käima, et siis ikkagi õppige ja et pärast seda nagu töökõrvalt on teha nagu tunduvalt keerulisem ja tegelikult on ise endale nagu selle õppimise nagu ära argumenteerimine nagu väga keeruline. Et see sama, et see üks on see mugavussoon, ütleme selline vaimne, aga teine on ka selline mugavus, on selline füüsiline, et noh, et tegelikult ei viitsi nagu väga õhtul minna koju ja avada mingit haridussotsioloogia raamatut ja lugeda seal, ma ei tea, 50 lehekülge identiteedist nagu, et ja haridusest nagu, et tõesti, et see on nagu kõik väga tüütu. Aga kui ma küsin ka nagu seda, et paljudel venelasi õpib seal või mingitest muudest rahvustest inimesi kultuurikorraldust? Kultuurikorraldust. Minu kursusel on näiteks üks, kes on nagu vene perest tulev. Ja eelmisel aastal vist on ka mõned olnud. Väga palju ei ole, ma ütleks. Okei. Seal on kuidagi keegi uuring ka seda, et miks see nii on või sa ei ole sellel nagu pilku peal hoidnud? Ma ei ole pilku peal hoidnud, aga just see kursade, kes siis praegu minuga õpib, temaga nagu oleme ka arutlenud selle teema üle ja tema ütleski, et ilmselt see on tingitud sellest, et võib-olla vene noored ei tarbi nii palju Eesti kultuuri ja neil ei ole huvi nagu selle vastu, et noh,
selle nagu kursaja puhul, et tema lihtsalt ongi hästi selline tegus inimene ja tema lihtsalt leidis, et ta ei teanud üldse, et eksisteerib selline kool nagu Viljandi Kultuuriakadeemia ja et sellise eriala saab õppida, et ta täiesti juhuslikult sattus sellise veebilehe otsa nagu on Viljandi Kultuuriakadeemia ja siis leidis ka selle eriala, et tema ütleski, et lihtsalt see nagu, et tarvitakse pigem nagu erinevat kultuuriruumi ja ei olda võib-olla väga kursis nende võimalustega Eestis. Okei. Aga miks sa arvad, et Eesti noored tarvivad Eesti kultuuri? Või mis annab sulle selle tõsikindluse? Et okei, ma saan aru, et sa käisid nüüd suvel Viljandi Folgil ja nägid seal mingit tuhandet last on ju, mängimas viiulit ja tantsimas rahvatantse ja aga kas me saame seda nagu laiendada igale poole, kas me saame sealt üldistada? Ei, kindlasti mitte. Selles suhtes, et eks ju ka Eesti kultuuriruum pigem nagu, ma ütlen, et ta väheneb, aga meil on lihtsalt väga tugev konkurents, ma ei tea, välismeediaga on ja et kui paljud lapsed või noored tegelikult tarbivad lihtsalt Netflixi ja võib-olla ei vaata Eesti filme või et Eesti filmid on mõtetud, on ju. No, võib-olla neil mõne koha pealt nagu on isegi selles mõttes nagu õigus, et kui sa mõtled selle peale, et mis võimalused annab nagu üks rahaühik ja mis võimalused annab teine rahaühik, et siis ma ei tea, mis viimast Eesti filmi näiteks sina käisid vaatamas? Mina käisin vaatamas Triin Ruumeti filmi. Jah, Triin Ruumeti filmi jätame praegu välja, aga enne seda... enne seda ilmselt oli Melchior Kevadeläki. Sinna vahepeal on näenud igasugused veel filme. Ja me ei saa öelda nüüd, et nende kõikide puhul nagu peaks nagu ülemäära nagu vaimustuma või? Mm-hmm. Ja ei, selles suhtes kindlasti, et eks see pakuta, mis me välismalt saame, on ju ilmselgelt tahvatlevam. Juba valiku võimalus on suurem. Aga minul isiklikult lihtsalt on huvi rohkem Eesti kultuuri vastu ja ma pigem ikkagi vaatan need filmid ära. Mul on kindlasti iga kohta nagu oma arvamus, aga mulle kuidagi on oluline olla kursis selliste asjadega, aga ma täiesti mõistan, et minul endal on ka tutvusringkonnas inimesi, kes ei olegi eriti kursis, et võib-olla mõne nagu kuulsama looja nime Eestis nagu teavad, aga mingisugused kultuuriinimesed on tegelikult täiesti tundmatud. Täiesti, aga ma toon sulle, ma räägin sulle ühe lõbusa nalja. Nali on siis selline, et Tuglase naine läheb juuksurisse ja siis juuksur küsib, et kas te mees on jooma hakanud. Ja siis Tuglase naine ütleb, et ei, et mees üldse ei tarbi alkoholi. Ja mis välja tuli see, et Oskar Luts nagu jõi ennast täis ja siis igal pool valetas, et on Tuglas. Ja see lõbus osa minu jaoks seisneb selles, et kui me vaatame nüüd siis Tuglase fotot ja vaatame Lutsu fotot, siis neid on praktiliselt võimatus asja vaadata. et see tähendab tegelikult seda, et rahvas ei tunne oma poete. Aga see kõik toimus siis vist kõige eeluste kohaselt esimese Eesti Vabariigi ajal. Praegu ilmselt on kultuur täpselt sama marginaalne mingis plaanis, kui ta oli esimese Eesti Vabariigi ajal. Võib-olla meil on lihtsalt nagu mingi selline, kuidas öelda, sükke ilustatud pilt sellest, et ta ongi, ütleme, sükke identiteedi seisukohalt, ongi ta kõige tähtsam ja kõige olulisem, nagu kogu meie riik on selle jaoks, aga kui see nüüd konverteerida sellesse nagu reaalsusesse, et selles mõttes, et siis mul aegelt tundub, et ikka täitsa suva.
Brigitta Susanne Hunt on tunnevalt huvitav. No, mis Jan Kaus või Elo Vee või miks meile see kõik? Ja. No selles mõttes ongi, et ju keskendumine ja selline, et kergem on ju võtta seda infot kuskilt Elu 24, kui päriselt tutvuda mingisuguse kirjaniku loominguga, et see on ju palju aega nõudma. Ma arvan, et see on ka üks jõki selline. Kuidas Triin Ruumeti film meeldis? Minu jaoks oli üllatav. Ma läksin täiesti ilma ootustate sinna ja tegelikult väga meeldis. Et, no, ma olen küll lugenud, et see peaks nii-öelda olema nagu noorte film, et noortele nagu suunatud. Et võib-olla, ma ei tea, no, pigem ei leidnud väga palju mingisugust samastumist. Et pigem see film on nagu just sellistes 20. lõpus, noh, võib-olla kuidagi rohkem mõistetavam, kus on juba sellised, ma ei tea, elu on juba raskem ja on juba elatud ja et, ja. Aga muidu mulle täiesti meeldis, sest et ta oli selline teistmoodi vaheldus. Ütleme niimoodi, et Triin tegi mu tuju väga heaks, sest ta lahendas lõpu niimoodi ära, mille peale ma isegi ei tulnud. Et see oli kuidagi, et ma nagu mõtlesin, et okei, et noh, nüüd ta toob sellise täiesti banaalse lõpu sinna. Et noh, keda ja vend leiavad üksteist, aga see pööre ootamatu oli väga, väga mõnus ninanips mu kõrkusele. Et ja ma kutsusin ju Triinu, kuna ta on Jüri gümnaasiumis õppinud 9. klassi, et kui meil see filmi näitamine oli, siis kutsusin teda ka peale seda filmi näitamist inimestega kohtuma ja natuke juttu ajama sellest filmist nagu. Aga ta kahjuks ei saanud, sest et see jäi just sellele, kogu selle esilinastuste aega ja siis kahjuks ta ei jõudnud ja pärast ma mõtlesin, et noh, natukene hea ka, et ta ei jõudnud, sest et tega eriti palju rahvas seda vaatama ei tulnud. Ilmselt, noh, ütleme sellised vigaseid pruute tuli rohkem vaatama. No aru saadav. et jah, et kuidagi on nii läinud, et Jüri gümnaasiumist pärit siis, või noh, õppinud Jüri gümnaasiumis filmirežissöörid Eestis, Tanel Toom ja Veiko Umpu, et nende filmid jah, kahjuks ei ole niimoodi ülemäära nüüd suure vaatajarvuga. Ütleme hea küll, jätame nüüd selle Tanel Toomi selle Tõe ja õiguse nüüd kõrvale. Aga tema uus film ka ei saa öelda, et saalis nüüd ülemäära palju rahvast oli ja seal ka Tanel Toom käis kohal. Siis me rääkisimegi tema sellest filmist ja mulle see film väga meeldis. Ja ma olen Triinu käest, me oleme Triinuga teinud kahe taskuhääling. Nagu, et mõttes, et siis ma saan aru, et neil on nagu selles mõttes selline huvitav nagu sünergia oma vahel, et nad nagu jälgivad üksteisi tegemisi. et nad on kuidagi üksteisele nagu ka nagu lemmikud. Mis puhutab seda Eesti filmi. Järsku mingi kultuurisoovitus siia lõppu, et me oleme nagu väga vabas vormis rääkinud ja kui ma selle enda jaoks kokku võtan, ju, siis ma võtangi selle niimoodi enda jaoks kokku, et olenemata east on ju, tuleb teha valikuid, tuleb liikuda nende asjade poole, mis kõnetavad, mis huvitavad. Ja isegi kui õpid Viljandi Kultuuriakadeemias kogukonnatööd tunned, et ikkagi tahaks kultuurikorraldust õppida, siis mine õpi kultuurikorraldust. Näiteks on. Aga et võib-olla mingi kultuurisoovitus ka sinu poolt? Et ma ei oskagi midagi nagu kindlat tuua. Ma lihtsalt ütleks, et inimesed võiksid rohkem külastada erinevaid kultuurivaldkondi nii-öelda siis. Et tegelikult meil on ju nii palju muuseumeid tekkimas või on juba tekkinud. Meil on, ma ei tea, tantsulavastused on väga populaarseks saanud.
et kõik sellised asjad, et võib tunduda, et ah, et see on nii kaasaegne, et raske mõista, aga tegelikult noh, inimene vajab selliste kunsti nii-öelda vaatamist ja nautlemist, et ma arvan, et igapäevaste argi tegevuste vahele võiks leida mingisuguseid hetki, kus ennast toita ka loominguga. Et see on selline üleüldine soovitus, et see tõesti nagu parandab elukvaliteeti. Noh, kui me niimoodi nagu nüüd oleme filosoofilised ja abstraktsed, et mida see õppimine ikka midagi muud tähendab, kui et lihtsalt avad raamatu ja saad uut informatsiooni või avad teatri ukse ja saad uut informatsiooni või avad vabalava ukse ja või kanuti gildi ukse ja saad uut informatsiooni või avad raekultuurikeskuse ukse ja saad uut informatsiooni, aga ta midagi muud ei tähenda. Just suured tänud sulle ja ma arvan, et siis suvel teeme midagi lahedat. Teeme midagi lahedat. Tchau!